esto de las nieves. Ahí vas a ver, ¿oíste? Que no oyó nada. Ah, Pues que le llame de regreso. Otra vez, otra vez. ¿cómo? ¿Le estás llamando tú también de ahí? Cuélgale. Ahora pónselo aquí para que oiga la música. Está llamando de regreso. ¿Va a Voy a llamar? llamar ahorita.